Mafuta maia i le agaga o tapuaiga le mamalu o le tatou atunuu. Tatou te momoli ai le tapuaiga i le Atua i lenei foi taeao fou. O le a tatou tapuai atu i le Atua. Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. Aua te lafoaiina au i ou luma, aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia ia te au. Ia e faafoisia mai ia te au le olioli o le olataga mai ia te oe. Ia e taofi mauina foi o au ma le loto fiafia i o tatou pese. Iesu matou te faafetai, ua fai lau pule e ola ai. Malo, malo, ua e malo, ua sau le ao, ua tea le po. Ia e afio, malo, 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 inu atu mau ai le po. Ia tafia, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la. Le tupu o le pogisa, na soli mai na saua. Ua e afio, ua e malo, ua nei ua tea le po. Ia e afio, ia e afio, malo, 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 inu atu mau ai le po. Ia tafia, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la. Tumau le ao tea ia le po, tumau lau pule ua malo. Ia tupu lava talaulau, lo malo nei ia salalau. Ia e afio, malo, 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 inu atu mau ai le po. Ia tafia, ia tafia ai le pogisa, ia malama e i ai le la. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo lenei foi aso e pei ona faatulaga mai le Tusi Faitau Aso o le EFKS. Maua mai lea mai le feagaiga tuai o le Nofoaiga a Tupu e Lua i lona mataupu e 34, o le fuaiupu e 18 e faagata mai le 28. Ae o le a ou faitauina nisi o fuaiupu mai le Nofoaiga a Tupu e Lua o le mataupu e 34. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ona tali mai lea o ia ia te i latou, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, ia outou fai atu i le tagata na auina mai outou ia te au, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii faauta, o le a au aumai le leaga i lenei mea ma e o nonofo ai. O fetuu uma ua tusia i le tusi na faitauina atu e i latou i luma o le tupu o Iuta, auā ua latou tuua au ae faamu mea manogi i le Atua ese, ina ia latou faaonoono mai ia te au i galuega uma a o latou lima. O lea e liligi ai lou ita i lenei mea, e le tineia lava. A o le tupu. o Iuta, na auina mai outou e fesili i le Alii, ia faapea ona outou fai atu ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu i upu na e faalogo ai. Ia faamanuia mai le Atua i le latou faitau ma faalogo i nisi nei o ana Afioga Paia, ma ia ia te ia pea lona viiga e faavavau. O se faasoa faaleagaga mo tatou mo lenei foi aso. Ona tali mai ai lea o ia ia te i latou o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua, ia outou fai atu i le tagata na auina mai outou ia te au, faauta, o le a ou aumai le leaga i lenei mea ma e o nonofo ai. Manatu autu o lenei aso pei ona faatulaga mai, o le upu a le fafine, o le upu a le fafine. O ai le fafine? O Ulata le perofeta fafine. I le vaitaimi o Iosia le tupu o Iuta, o Ierusalema lava lea. A o le a le upu a le fafine? I outou fai atu i le tagata na auina mai outou ia te au, faauta, o le a ou aumai le leaga i lenei mea ma e o nonofo ai. Tusa ai ma le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano, o lo o faapea mai, o le Tusi Paia faapitoa lea mo le fua a le Malo Tutoatasi o Samoa, pei ona i ai le aso muamua lenei o Iuni. Ua ou faitau atu i le tala ma vaai i ai mai le itu faale-mataupu silisili. Foliga uma lava ia o mea ia o lo o tutupu mai i Samoa ma lana faigamalo. O Ulata le perofeta fafine, o le faamasinoga lava lea. A o le fa ai lea o perofeta fafine o lo o taua i le fegaiga tuai, pei o Miriama, tuafafine o Arona, o Tepora, na feagai foi ma le faamasinoina o Isaraelu, atoa ai ma Noataia i le taimi o taumafai Neemia e toe fausia le pa o Ierusalema. Pei o i latou nei o lo o vaavaaia lelei Tulafono a le Atua, po o tausi ma savavali ai lona nuu. A o le faaleagaina ai o le malumalu, ona ua le tausi le faavae ma upu o le feagaiga, aemaise o le atolaau o le feagaiga, ae tausolomua ai taitai ma ositaulaga, tulai mai loa Iosia le tupu. Fai loa le faatonuga a le tupu, ave le mataupu ia Ulata le perofeta fafine, ae sau loa ma le tali, ua outou ulavavale i mea paia. Ua faataloga i vai le mamalu o le Atua. Ua outou faatasina le feagaiga e fua i lo outou tuinanau ua i ai. O le upu a le fafine, o le fetuu. Lona uiga o le a faamalaiaina oe. Faapotopoto loa e le tupu o Iosia le aumatutua o le nuu, o Sa Levi o faitaulaga, ua oo lava i tamaiti. Ae se i faamalamalama le tusi o le feagaiga na maua i totonu o le malumalu. Aua o le tusi o le feagaiga, o le tusi lava lea o le Tulafono. Faapuupuu atu se tala, ona o le toe vave ona maua o le toafilemu o tagata, ona o lo o faale-Atua le manatu o Iosia le tupu. Tuuese le felefele o mafaufau eseese, ua mafua ai ona faamuamua le iloa ma le tuuinanau, ae vaai ane i le faavae e manuia ai na aumai e le Atua. Aua o lea ua tautala le fafine, ona ua latou tuua le Atua, ae avaga olaga i atua ese. Lona uiga o tuuinanau i lagona ma mafaufauga ma le poto, e le o iloa ai le Atua ma lona finagalo. O le tusi la o le feagaiga ma le Tulafono. Ua taaofaiina ai tusi e lima a Mose ua taua o le Penitatiuka. Ma o le tiute la lea faatupu o Iosia, ia faitau atu le tusi i tagata, o le a faafouina le feagaiga. Ae fai mai ia faitau i aso uma o lou olaga. O le faapea ai o Ulata, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua, o lona uiga, o upu lava o perofetaga. E taunuu lava, e le ula i ai se isi. Ae tatalo Iesu ma faapea atu, Lou Tama e, ia e faamagalo atu, auā ua latou le iloa le mea ua latou faia. A o le a se upu a le Atua mo oe Samoa ma lou Malo? Ia manuia lou tutoatasi i lenei aso, ia faavae i afioga a le Atua. I o tatou tatalo. O au afioga o le sulu lava lea i o matou vae, ma malamalama i o matou ala. O le faamoemoe taua lea o le tauina ai o i matou o e ua talitonu ma faatuatua. Aua e pupula pea lou malamalama mai totonu o le pogisa o o matou olaga. O le faamoemoe lava lea na faavaeina ai lo matou Malo, ia faavae i lau afio ma lou finagalo, ae le o so matou poto ma so matou iloa. Matou atu i ou luma faatasi ma lo matou atunuu i lenei taeao. E ofoina atu i matou i lau afio le agaga o le faafetai. Aua e molimau pea lou alofa ia te i matou i lea aso ma lea aso. Aua o lo o e faia pea vavega i lo matou ola. Lea foi ua matou toe ala mai ai i lenei taeao fou i le fiafia ma le olioli. Uiga lava i ai foliga o lenei vaitau o lo o matou savalia. Aua ua atoa tino o le tama ina ua afifio mai lou agaga mo i matou. E ui foi ina alafai mai nisi o matou aiga i faanoanoaga ona o lau valaau paia i e pele mafutaga aemaise o matou matua. Ae faafetai le Atua, o lau pule faasoa o lo o faaolioliina ai pea i matou ma faatumauina ai pea lou finagalo i o matou olaga, ina ia o matou loto atu, taula atu i lau afio a matou fuafuaga ma faamoemoega mo matou olaga. Matou te maua ai pea le loto tetele i tuaso faigata o le olaga, pe a fetaiai ma i matou. Ia aemaise foi lenei vaitau o le tau malulu ma le faamai o lo o pepesi pea le lalolagi. Peitai le Alii e, i le lava le talitonuga faale-faatuatua o i matou, o lo o i lau afio pea lo matou ola ma lo matou malosi. Matou te faafetai ai ona o lenei foi aso ua e foai mai, faaopoopo le faitauina o aso o matou olaga. Faafetai i au meaalofa o le ola, o lo o e faatamaoaigaina ai pea i matou i lea aso ma lea aso. Aua o lo o e tausi i matou le ola i le tino, o lo o e tausi foi i matou le ola i le agaga. Faafetai i au Afioga Paia, pei ona matou faitau ai i lenei taeao, ma faalogo ai lou finagalo fetalai mai mo i matou. Faafetai i le Agaga Paia ma lona fesoasoani mai. Faafetai ona o Iesu lo matou Alii Faaola, o le atoaga o le faaaliga o lou alofa tunoa mo i matou o lau fanau. Faafetai i le molimau ola ua e totoina i o matou loto e ala i lona manumalo. Tumau i lau afio le viiga, le faamanu, le faaneetaga, aua o lou alofa ua sili lava lea. Matou te o atu pea i ou luma i o matou loto faamaualalo, aua o i matou lava o se fanau agasala, o se atunuu foi ua o ese mai i lau afio ma lona faavae, ona ua faamuamua so matou iloa ma so matou poto, o matou uiga ma o matou lagona faaletagata, ua le atagia ai foliga o lau afio, pei ona e faavae ai lenei Malo. Matou tatalo ma le faamaualalo, alofa ma faamagalo mai i matou, aua e leai lava se tasi o i matou e atoatoa. tofu i matou ma vaivaiga faaletagata o lenei ola. Amata mai lava i o matou taitai, e oo mai lava i a matou fanau, ua le tusa lava lo matou ola ma lou finagalo paia. Alofa mai le Alii e, faamagalo mai le ifoga a lou nuu ma lou atunuu i lenei taeao. A ia avea pea le taulaga na saunia e Iesu lo matou Alii Faaola, toe fuataina fanau fouina ai i matou. Saunia pea i matou le Alii e le atoatoa, so matou ola ofoina atu i le tino o le mafaufau ma le agaga, aoga ai pea i matou e faia ai lou finagalo paia. Faamanuia lo matou Malo o Samoa ma lona tutoatasi o lenei foi aso. O a fuafuaga ma faamoemoega uma, tautai lava i lou agaga mea uma, matou te olioli ma fiafia ai. Ia manumalo pea lau afio i o matou tagata, e aveesea ai foliga ma uiga faaleolaga nei, a ia manumalo pea lau afio o lo o faavae i ai o matou olaga, matou te ola fiafia ma ola manuia ai. Talo foi ina ia e faamanuia lo matou nonofo i lenei atunuu e atiae nai o matou aiga ma a matou fanau. Atiae foi lau talalelei e ala i le Ekalesia ma le Ekalesia tau atiae. Tofu maua e matou le agaga fiafia e ofoina atu ai pea o matou ola, ia aoga e faia ai lou lava finagalo paia. Faamanuia lo matou nonofo valavala ai ma le toatele o nai o matou aiga, totonu o Niu Sila nei o lo o matou nonofo ai o le itu ma le itu o le lalolagi, ia po o lo matou atunuu foi Samoa. Vaelua tutusa e lau afio o so matou manuia. Talosia i latou e le o atoatoa le malosi o le tino, o lo o mama'i nisi totonu o matou aiga, totonu o falemai, o fale o le aumatutua o lo o tausia ai i latou, ia i ai pea le mana faamalolo o lau afio i o latou mafatiaga uma, toe faafoisia lo latou malosi. Talo foi mo i latou maua i faanoanoaga ona o lau valaau paia, i e pele mafutaga ua motusia ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia i ai pea le faamaisega a lou agaga mo i latou. Tupu pea le faamoemoe lelei o matou loto, taupati mo le mea sili ma le ola faatuatua, matou te olioli ai le Alii e, auā o lo o i lau afio pea lo matou ola ma so matou malosi. Nei vaitau o le fesuiaiga o le tau ma le tau malulu ua oo mai, aemaise o le faamai o lo o pepesi pea le lalolagi i tau faafefe mai, matou ola ma le mautinoa, o lo o i lau afio lo matou ola uma nei. Tautai oe i lo matou sa, tautai o matou tiute ma o matou faiva, o taape atu lenei aso i feau ma galuega, nai fanau foi a latou aoaoga, o matou tiute fai ai i totonu o aiga ma lau galuega paia, tatou ma lau afio. E iu ai lenei aso ina ua po, o lo o tumau pea lou agalelei mo i matou. O lea la matou tatalo. Tele pea tatalo le leoa i le loto o le tagata ua e silafia ma faafofogaina, faia pea lou finagalo mo i matou. Auā ua matou ole ma valaau atu, e ala i le suafa o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.